ngasi ayuki rasifol ki thorumbu miyeng tabireba khwai puno bu han bakta tu khurumjari ngasi lamta gi mapani panba tang kun ga manga tha ni lisingani kun ga taru ing yumsa ka chen numina sigo ba rasifol miyam da paudam jari ahmad lokho sab mes rasi ki phal thona phudok pangamba ngang sakpa hiba arang rak loksin ba ya banumini miyam tinaba maram khangdana hoya phabadi mangjagani lecha pakhang yone ikai khumnabi gani thoni polam lei angoba bris rasik phal harau ba wakhal thokpa ningthina thopang ba ngamjaba leijaba loksing phudok pa ngamjaba aphaba numini miwa ta di thajaganu lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo mithun rasik phal loksing phudok pa wagani tanthaganu amadi huran madagi sikshillo miyam ga wakan manabadi legani nasana nai singi mating lanaganu lecha pakhang yoina nungsibana sale thoni polam leina pu kismis karkarasi ki phal sel thungi lamda ningjaba thungani haksang ju hana dagi hena nungai jagani anam tan badi kanaroi mai dagi seksillu nolukda chatlu lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba singara sigifal sading han thabangam jagani thabak pangani anuba asa lakani tawbatabu phinganu nachak naran pitokanu amadi yenaba yaurunu lecha pakhang yoina ningmadi thungani thoni polam lei asangba kismis kanyara sigifal paw nungai ba tagani thajadaba kanaba kharsu phangjagani loksing thokte asa chaw khinu amadi yenabana mangba hengani ingthau lecha pakhang yoina matam khar lau thoni polam lei asangba higo tulara sigfal naito maruba wareb loba yaroi pairaki loksing sole sakang da bathajaba lugani miyam loina badi awaba kokshagani lecha pakhang yoina mari phagani thoni polam leisini angangba brisik rasigfal wakhan nungai ba ningba thungjaba lai guru na yan masan biba mingsa tan ba yaba numitni asaw ba madi napanadi tathi gani lecha pakhang yona laibak phagani thoni polam leisini angangba dhanu rasi ki phal ningma mapa sagani aphaba thabakti mina takpa ngai dana panghobu yagani nasan naran mayeng taba tarbasu aphaba miksati phangjagani lecha pakhang yona mai paksagani thoni polam lei higo makarasi phal nasana nayamadi miyam na hanagum na saknaran sakut na ba tingbang bigani thabak pangba dagisu lan changlakani huran badagi di khu selo lecha pakhang yoina mari phagani thoni polam lei higo mathangda lokhot saba kumbar hasigi phal kok saba leraba sumyam punduna nungai thokpa ngamgani lai guru gi wa tarbadi mangba leiroi asaw loina rabadi mangjagani lecha pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leisini angangba aroi boine lokhot saba minara sigfal wakhal thokani asa phabala kani nasana nai wa tanaba sakhutkani ngangthokpada mina thagat pigani lai guru nadi warugani lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba thoni polam singasi isane ningjaba laida soidana baki katpiyo mai soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibara sifal khwai punamu pu rajen khumukchamna amukahna khurumjari